ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله والله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ألا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينتهي الناس بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله أكبر لا إله إلا الله والله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يسر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا
فأثرن به نكعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية نسأل الله العفو والعافية. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين الفائزين البارين الناعمين الفرحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم. وصدق وبلغ رسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال سيدنا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آل الطيبين وعلى أصحابه المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين. إن ربنا حميد مجيد كلام قديم لا يمل سماعه تنزه قولي وفعلي ونيتي به يستفي من كل داء دليل لقلبي دجال وحيرتي فيا ربي مكنني بسر حروفه والنور بقلبي سكر بكرتي وابن بي علما وفهما وحكمة وآنس بي يا ربي في قلبي وشتي وسهل عليه يفضل ثم درسه بجاه النبي والآل ثم صحابتي عليه صلاة الله ثم سلامه مدى براء بهم ونصرتي. يا أكرم صلى وأوسع من جاد بالعطايا. يا أكرم صلى وأوسع من جاد بالعطايا. يا أكرم صلى وأوسع من جاد بالعطايا. طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا وهب لنا صبر الجميل عند حلول رزايا وامن علينا بالكتاب عند حلول المنايا وعافنا من مكر وما يقضي مكر البلايا يا كريم. أينا الله منك يا رب. أينا اللهم منك يا رب. أينا اللهم منك يا رب في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالإسمة والتوفيق يا كريم. وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولمن عمر هذا المسجد وعبد الله فيه ولجعل المسلمين سوارف الآثار وصفنا وإياكم ويوم فيما بقي من الأيام وتقبل منا ومنكم ومن صلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام وحلنا وإياكم وإياكم وجميع المسلمين برحمته وعفي دار السلام ولا أرانا وإياكم وإياهم قبيحا بعد هذا المقام وتلقانا وتلقاكم وتلقوا سادتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإتحاف والإجلال والإكرام والهضال والنظام والإنعام. وصلى الله على سيدنا محمد الخير الأنام وعلى آله وصحبه الكرام وصحبه الظلام أفضل التحية والسلام وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بشكر الوالدين والإحسان إليهما وحثنا على اجتناب برهما واصطناع المعروف لديهما وندبنا إلى خفض الجناح
الجناح من الرحمة لهما إعظاما وإكبارا وأوصانا بالترحم عليهما كما ربيانا صغارا اللهم فارحم والدينا اللهم فارحم والدينا اللهم فارحم والدينا واغفر لهم وارحمهم وارض عنهم رضا تحل به عليهم جوامع رضوانك ومواتن عفوك وغفرانك وتحلهم به دار كرامتك وأمانك وأعرض به عليهم لطائف برك وإحسانك اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة تمحو بها سالف أوزارهم وسيء إسرارهم وارحمهم رحمة تنير لهم بها المنفعة في قبورهم وتؤمنهم بها يوم الفزع عند نشورهم اللهم تحنن على ضعفهم كما كانوا على ضعفنا متحننين وارحم انقطاعهم إليك كما كانوا في حال انقطاعنا إليهم راحمين وتعطف عليهم كما كانوا علينا في حال صغارنا متعطفين اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم والحنان التي ملأت بها صدورهم واللطف الذي شغلت به جوارحهم واشكر لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا مجاهدين ولا تضيع لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا مجتهدين وجازهم على ذلك السعي الذي كانوا فينا ساعين والرعي الذي كانوا فينا راعين وأفضل ما جزيت به السعاة المصلحين والرعاة الناصحين اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك فيما اشتغلوا به في حق تربيتنا وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدمتك بما آثرون فيه من حق خدمتنا واعف عنهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا ولا تؤاخذهم بما دعتهم إليه الحمية من الهوى لما غلب على قلوبهم من محبتنا وتحمل عنهم الظلامات التي ارتكبوا فيما اشترحوا لنا وسعوا علينا والطف بهم في مضاجع البلاء لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا اللهم وما هديتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات ووفقتنا له من القربات فنسألك اللهم أن تجعل له منها حظا ونصيبا وما اقترفناه من السيئات واكتسبناه من الخطيات وتحملناه من التبعات فلا تلحقهم منا بذلك حوبا ولا تجعل عليهم من ذنوبنا ذنوبا اللهم وكما سرتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الوفاة اللهم ولا تبلغهم من أخبارنا ما يسوءهم ولا تحملهم من أوزارنا ما ينوءهم ولا تخزهم بنا في عسكر الأموات بما نحدث من المخزيات ونأتي من المنكرات وسر أرواحهم بأعمالنا في منطقة الأرواح إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاح ولا توقفهم منا على موقف الافتضاح بما نجترح من سوء الاجتراح اللهم وما تلوناه من تلاوة فزكيتها وما صليناه من صلاة فتقبلتها وعملنا من أعمال صالحة فرضيتها وتصدقنا من صدقة فنميتها فنسألك اللهم أن تجعل حظهم منها أكبر من حظوظنا وقسمهم منا أجزل من أقسامنا وسامهم من ثوابها أوفر من سهامنا فإنك أوصيتنا ببرهم وندبتنا إلى شكرهم فأنت أولى بالبر من البارين وأحق بالوصل من المأمورين اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد وأسمعهم منا أدياب النداء يوم التناد واجعلهم بنا من أغبط الآباء بالأولاد حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل أوليائك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. نعتقد على الصوم
بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. يا ربنا قبلنا في ليلة الغفران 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 يا ربنا حفظنا في شهرنا رمضان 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 يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان يا رب سامعنا في شهرنا رمضان يا رب سامعنا في شهرنا رمضان يا رب اغفر لنا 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 في شهرنا رمضان يا ربنا ارحمنا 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 في شهرنا رمضان يا ربي عاملنا باللطف والإحسان يا ربي عاملنا باللطف والإحسان يا رب عاملنا باللطف والإحسان يا رب عاملنا باللطف والإحسان يا ربنا ادخلنا في جنات الرضوان يا ربنا ادخلنا في جنات الرضوان يا ربنا دخلنا في جنة الرضوان يا ربنا دخلنا في جنة الرضوان يا ربي سلمنا من لهبات النيران يا ربي سلمنا من لهبات النيران يا رب سلمنا من لهبة النيران يا رب سلمنا من لهبة النيران يا ربنا انفعنا ببركات القرآن يا ربنا انفعنا ببركات القرآن يا ربنا نفعنا ببركة القرآن يا ربنا نفعنا ببركة القرآن يا سلام سلمنا من عوائق عاكتنا يا سلام سلمنا من عوائق عاقتنا يا سلام سلمنا من عوائق عاقتنا يا سلام سلمنا من عوائق عاقتنا
منا يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام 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 بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر يلا بنا نلتقي عند الحبيب النبي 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 نعرض لحوض النبي يلا مع الوريد نرد لحوض النبي يلا مع الوريد نرد لحوض النبي الله مع الوريد نرد لحوض النبي الله مع الوريد مع أنبيائك أجمعين عبادك الصالحين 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 في زمرة أحمد محمد سيد المرسلين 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 يا ربنا ارحمنا ولا تعذبنا يا ربنا ارحمنا ولا تعذبنا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا إنا توسلنا بجاه سيدنا إنا توسلنا بجاه سيدنا إنا توسلنا بجاه سيدنا إنا توسلنا بجاه سيدنا محمد الهادي عليه صلينا محمد الهادي عليه صلينا محمد الهادي عليه صلينا محمد الهادي عليه صلينا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kesempatan kita malam hari ini lebih condong kita melihat kepada tafsir Al-Quran. Jadi kita ambilkan karena di sini kebetulan kesempatan ini Ibn Katsir menyampaikan banyak dari firman Allah. Jadi kita ambilkan
dari kitab tafsir yang kebanyakan kita ambil dari tafsir As-Samarqandi. Kemarin ada satu yang saya lupa, yang sempat lepas. Ya. Ada satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Ini hadis yang menyampaikan Imam Ahmad. Haddatsana Waqi'. Tahu Waqi' ya? Siapa Waqi'? Gurunya Imam Syafi'i. Gurunya, kuburannya di Mesir. Semoga bisa ziarah insyaallah. Sampai jalur sanad kepada sahabat, lagi-lagi sahabat yang cukup berjasa, sahabat yang meriwayatkan 5.000 hadis lebih. Sahabat yang dulu sering lupa untuk mendengarkan hadis Nabi. Setelah dengarkan lupa, sampai ketika itu sahabat tadi itu menyampaikan hal tersebut kepada baginda Rasulullah SAW. Nabi, aku kalau mendengarkan hadismu setelah itu aku lupa. Nabi tidak jawab. Cuman ketika itu Nabi mengambil sorban, dihamparkan gimana Nabi? Nabi menyampaikan hadisnya. Selesai itu sorban yang dihamparkan oleh Nabi dilipat seperti ada sesuatu di dalamnya. Setelah itu sorban itu diambil, diberikan kepada sahabat tadi itu sambil dilempar oleh Nabi. Setelah kejadian itu katanya sang sahabat, demi Allah aku tidak pernah lupa apapun yang disampaikan oleh Nabi. Sekali aku dengarkan hadis Nabi, langsung aku ingat. Sehingga beliau meriwayatkan 5.000 lebih dari hadis Nabi SAW tanpa perantara tulisan, tanpa perantara buku, tanpa perantara apapun, tapi langsung melalui perantara junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Siapa sahabat tadi itu? Sahabat Abu Hurairah. Itu cerita ada di dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah. Sahabat Abu Hurairah mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, idza qara'a ibnu Adam as-sajdata, jika ada seorang anak manusia, jika kita membaca Al-Quran, kemudian di situ ada sajdah. Sajdah ini yang terdapat di dalam Al-Quran ada 14 tempat. Nanti kita rinci satu persatu, antum tulis semuanya. Jadi kapan membaca Al-Quran sampai pada ayat tersebut, sampai pada surat dan ayat tersebut langsung sujud. Bisa diganti dengan apa? Al-Baqiyatus Shalihat. Tapi kalau diganti dengan Al-Baqiyatus Shalihat, sampean tidak mendapatkan keutamaan yang disampaikan oleh Nabi. Itu bisa terjadi kalau apa? Hari Kamis. Di Hadramut itu biasanya kalau hari Kamis pagi kumpul semuanya membaca wadduha sampai akhir. Kemudian membaca doa fusul. Fusul yaitu doa yang disampaikan oleh Imam Ali Zainal Abidin. Kemudian setelah itu membaca doa birrul walidain. Faedahnya, siapa orang yang melaksanakan hal tersebut, Kamis membaca wadduha sampai akhir, baca fusul. Fusul itu nanti kita baca kalau pas khotem di Masjid Khairat. Kemudian membaca doa birrul walidain, itu disebutkan, riwayat menyebutkan diamini oleh 70.000 malaikat. Jadi kalau sampai punya hajat, sampai punya keinginan, ya siapa Pak hidup di dunia tidak ada hajatnya, pasti punya hajat, itu diaminkan oleh 70.000. Nah, ketika kita baca wadduha sampai akhir, kan setelah subuh, sebelum masuk waktu isyraq, sebelum masuk waktu duha, haram kita untuk sholat, haram kita untuk sujud tilawah, haram kita untuk sujud syukur. Karena sujud tilawah dan sujud syukur
hukumnya seperti kita sampaikan beberapa pertemuan yang lalu, seperti hukum sholat. Maka ketika itu diganti dengan al-baqiyatus sholihat. Tapi kalau memang tidak ada uzur, jangan pernah tinggalkan untuk sujud. Jangan pernah tinggalkan. Dikatakan di sini, idza qara'a ibnu Adam as-sajdata. Jika ada seorang anak manusia, dia membaca Al-Qur'an yang di situ ada ayat sajdah. Kemudian apa? Fasajada. Kemudian dia sujud. Ulama fikih mengatakan yang sujud ini bisa 3 orang. Al-Qari, orang yang baca. As-Sami, orang yang betul-betul dengarkan. Atau Mustami, orang yang sekedar lalu. Sampean duduk di sana, ada orang baca Quran di sini. Tiba-tiba dia baca Quran, wasjud waqtarib. Sampean tidak sengaja dengarkan. Sampean juga sunnah untuk sujud. Orang yang betul-betul dengarkan, apalagi. Orang yang baca, apalagi lebih disunahkan. Kalau sholat berjamaah, kalau imam sujud tilawah, makmum tidak sujud tilawah, batal sholatnya makmum. Begitupun sebaliknya, kalau makmum tidak sujud, imamnya sujud. Maaf, kalau imamnya tidak sujud, makmumnya sujud, batal sholatnya. Paham? Apa katanya Nabi? Kita baca Al-Quran, di situ ada surat sajdah, kemudian kita sujud. Ini Pak, ini faedahnya. Sampean kepingin buat setan nangis enggak? Setan nangis, setan gero-gero jeneng Jawa. Kalau tahunan setan nangis ketika kita berangkat sholat Idul Fitri. Makanya sholat Idul Fitri nanti dilihat siapa khotibnya, siapa yang jadi imam, campur laki perempuan apa enggak. Karena apa? Itu momen membuat nangisnya setan. Karena apa? Karena setan menyesal. Sampai dikatakan ini hadits riwayat dari Sayyidina Abdullah bin Abbas, bahwasanya pembesarnya setan itu nangis geru-geru sampai ngambil tanah diletakkan di kepalanya gini, sehingga setan kecil-kecilan abuannya tanya, bahasanya terang, loh bos kok nangis, what happened, ada apa bos? Katanya si ini, kamu tidak tahu sekarang umatnya Nabi Muhammad berangkat untuk melaksanakan sholat Id. Dengarkan ini, berangkat untuk melaksanakan sholat Id. Kemudian setelah itu dia duduk dengarkan khotib. Bukan Id selesai pulang rokoan, salah. Dalam hadis itu dia datang berangkat untuk sholat Id. Iki khotib dak pelak ke. Iki podo gobloke. Sing khotib iki goblok tak mirip podo gobloke pisan. Yuk, ketika khotib sudah khutbah. Makanya lek sampean berangkat Jumatan, khotib wis munggah, itu ndak oleh pahala, cuma gugur kewajiban, pahala 0. Kenapa? Malaikat sudah nutup. Malaikat dengerken. Lagi bayangno, malaikat longgo ngrungokno, sampean khutbah, cerita perkembangan COVID-19, jadi malaikat, engkau tak tempiling kon ya. Lo kan gitu, Pak. Endi malaikat ngurang COVID-19? Mana malaikat dengarkan perkembangan kota Lumajang, Adipura kita telah ambil. Iki opo? Pekno kelompen kuwi lho. Buang kelan kadang. Jariku lek duduk bidangnya jadi paksakno. Oh jadi paksakno. Ya, maaf. Ana juga unek-unek juga, Pak. Ya masa salaman ngandak iki. Ana kurang cocok, Pak. Engko sebelum khutbah Jumat, sholat Id, bupati pidato dhisik. Iki opo hubungane lho? Bupati ku pidatuan ndek ngono lho. Apa jenenge? Pendopo. Wis menengo, pidato pendopo ngono lho. Ojo pidato nek kene. Iki pengen wong alim. Salah ngono. Berarti wong ngarani aku ndak alim yo. Embo. Ya aruh wallahi. Ojo. Jangan dirusak. Baik. Kalau dia sujud, i'tazala syaiton. Setan melayu, Pak. Setan melayu, setan menyendiri. Yabki dalam kadang nangis. Setan menyendiri, setan nangis. Yaqulu, setan mengatakan, ya wailah, wahai celaka. Setan nangis ini. Lek sampean kepin buat setan nangis,
ketika dibaca surat sajdah sujud, nangis. Mengatakan apa? Ya wailah, celaka. Umira ibnu Adam bisujud fasajada. Manusia diperintahkan sujud, dia sujud. Falahul jannah, maka dia berhak mendapatkan surganya Allah. Amin. Terus setan, wa umirtu bisujud. Sedangkan aku diperintahkan untuk sujud, fa'asaitu, maka aku menentang perintahnya Allah, aku bermaksiat kepada Allah, faliyan nar, maka untukku neraka. Nangis. Tapi ngene lho, Pak. Wong jenenge setan ya. Makanya sampean bangkar wong setan, ojo. Setan iki nggoroi, Pak. Sampean pikir setan nangis sungguhan ta? Ya nangis, cuman ndak tepat ini. Nangis ndak tepat. Buktinya apa? Buktinya ngene. Suatu saat pernah setan ini ngomong sama Nabi Musa. Setan teko nang Nabi Musa, ngomong, Musa, ente dak kalimullah ya. Bisa berbicara dengan Allah kan? Iya. Aki Musa, sampai no karo Allah, aku iso ndak diterima tobatku. Iki setan ya. Iki lek setan tobat, Pak, urung wis. Sampai ndak bakal mulih. Tarawih kerasan, masjid kerasan. Lho kene tobat tatan. Iya, oh iya, tak sampai no. Munajah kepada Allah. Apa jawaban Allah? Musa, ketahui, siapapun kalau dia kembali kepadaku, cermati ini, cermati. Musa, siapapun kalau dia kembali kepadaku, bertobat kepadaku, dosa apapun yang dia laksanakan, wala ubali, aku tidak peduli, aku maafkan. Maksudnya apa? Jangankan menungso, setan lek tobat tak terima jane Allah. Alhamdulillah, seneng. Nabi Musa seneng. Oh, iki bareng ini Fir'aun tobat wis. Setan tobat, Fir'aun tobat. Sing rokokan Ramadan tobat. Gara-gara rokokan Ramadan setane ya. Apa yang terjadi? Sampaikan sama dia, ada syaratnya Musa. Apa syaratnya? Ya Allah, datang ke kuburan Adam. Datang ke kuburan Adam, sujud di sana. Sujud sekali di kuburan Adam, aku Allah Ar-Rahman Ar-Rahim yang akan menerima tobatnya. Aku jadikan dia orang yang baik. Tapi Allah Maha tahu, Pak. Allah Maha tahu. Dengarkan ya, dengarkan. Kenapa kita harus pesimis? Pemberian Allah Maha besar. Jangan kita pesimis. Kemarin saya sampaikan, Imam Ghazali menyatakan, ketika setan diusir oleh Allah, Allah murka kepada setan, minta kepada Allah untuk jangan dicabut dulu rohnya, diunturkan oleh Allah. Lah Imam Ghazali kata, setan ini loh, setan dua diterima, mosok kulo jenengan umat Nabi Muhammad dua masih ragu tidak dikabulkan, gabul, jangan khawatir. Anak bawakan cerita satu lagi, Korun, kurang ya apa Pak Korun itu Pak? Korun ketika akhir detik-detik akan mati. Loh, Korun ini kan misanannya Nabi Musa, Pak. Misanan apa? Sepopo. Ya popo, sepopo. Sepupune, Pak. Sepupu Nabi Musa ini. Dan perlu sampean ketahui. Korun ini adalah manusia yang paling ngerti Taurat setelah Nabi Musa dan Nabi Harun. Ya apa ini? Yang paling ngerti Taurat siapa? Jelas Nabi Musa, jelas Nabi Harun saudaranya. Setelah itu siapa? Korun. Jadi Korun itu wong bongol, wong pinter, soge. Keadaan terakhir ngomong sama Nabi Musa, Musa, engkau kan adalah misananku Musa, engkau sepupuku, kita ada satu darah yang sama wahai Musa, makan itu Korun, dimakan sampai lututnya. Ngomong lagi, Musa, kenapa engkau tega wahai Musa? Aku ini saudaramu, misananmu, sepupumu, mintakan ampun kepada Allah. Diam, tambah ngamuk Nabi Musa. Diam katanya. Makan bumi sampai ini. Sampai terakhir itu Korun tenggelam kan, terkena gempa.
Dengarkan ya, dengarkan. Ini supaya timbul perasaan kita ini bangga, perasaan optimis, perasaan percaya diri bahwasanya doa kita dikabulkan oleh Allah. Amin. Amin. Tidak ada satu doa yang baik yang kita sampaikan ke hadapan Allah, tapi kita yakin bahwasanya doa itu dikabulkan. Amin. Apa Allah mengatakan kepada Qarun? Kepada Musa? Setelah Qarun mati ya, Qarun mati. Allah mengatakan apa? Musa, andai dia tidak meminta bantuan kepadamu, tapi minta bantuan kepadaku, wahai Musa. Kepada aku, zat yang maha rahman, zat yang maha rahim, zat yang maha kasih sayang. Tak minta bantuan kepadamu, demi keagunganku, demi kebesaranku, katanya Allah, aku akan selamatkan itu Qarun. Apapun yang telah dia perbuat, aku maafkan dia, aku selamatkan dia. Andai, ini kata kuncinya, andai dia minta bantuan kepadaku. Tapi sayangnya dia minta bantuan kepadamu, wahai Musa, bukan mendapatkan bantuan, malah engkau marahi dan dia termakan oleh bumi. Si ragu. Hah? Salah satu syarat doa dikabulkan itu adalah yakin bahwasanya doa kita dikabulkan oleh Allah. Ana inda dhanni abdi bi falyadunna bima sya. Aku bergantung dari bagaimana prasangka hambaku, maka berprasangkalah, terserah kamu. Kalau kita doa, apa yo? Nggak duit tapi kepingin ya Allah kalau duit, tapi itu kondio, nggak oleh Pak, nggak oleh. Ya Allah, ini umatmu, pecinta nabimu ya Allah. Aku meninggalkan pekerjaan karena ingin mendapatkan rahmatmu. Aku hadir majelis ilmu, aku menghidupkan masjid, aku ini, tolong ya Allah, berikan aku rezeki yang lancar, agar supaya apa? Ketika kehidupanku, terutama di Id, aku bisa berbahagia, menikmati syukur dari apa-apa pemberianmu. Oleh, lah kok ndak duone? Ya Allah, semoga berangkat haji. Wis tulis kan malaikat kan? Haji, ayo tulis itu yang murah. Tapi apa iso yo? Dari malaikat, goblok. Ulah apa ngomong ngono. Itu Pak. Hah? Tafsir. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'ani. Falyastajibuli. Wal yu'minu bi. Dengarkan. Nabi Muhammad pernah didatangi satu orang. Ya Rasul, Nabi Muhammad, apakah Allah itu jauh sehingga aku perlu untuk fanunaji, berteriak manggilnya? Atau gorib, atau dekat, fanunadi, cukup manggil biasa gini? Diam Nabi Muhammad, tidak jawab. Turun malaikat Jibril. Wa idza sa'alaka anni ibadi fa inni wa idza sa'alaka anni ibadi. Jika seorang hambaku bertanya kepadaku, fa inni qarib, maka sesungguhnya aku dekat. Katakan aku dekat. Bukan cuma itu. Ujibu da'watad da'i dada'an. Aku akan kabulkan apa-apa yang dia minta. Enggak kan ya? Aku akan ngabulkan apa-apa yang dia minta. Siapa yang mengatakan ini? Allah. Bukan jurkam, Mbak. Bukan calon. Kalau calon bupati, calon presiden, kalau dia keliling, nyampaikan, jangan khawatir, kalau aku kepilih, aku akan bangun ini jadi aspal, sampean tak semen pisan. Misalnya, ojo percaya. Mungkin iya, mungkin enggak. Mau jurkam. Ya, atau mau jadi pemimpin. Tapi kalau Allah, takutnya Muhammad, orang soleh, jangan ragu. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Kalau ngabulkan, kalau dia minta, aku kabulkan. Syaratnya 2. Falyastajibuli. Ini yang pertama ini. Falyastajibuli istijab. Artinya apa? Panggilan Allah bersegera. Panggilan Allah bersegera. Ada adzan, Allahu Akbar, bersegera. Panggilan untuk baca Quran bersegera. Termasuk apa? Dengarkan, termasuk
imam sholat taraweh, tadi kan imam sholat taraweh, makmum ndak nunggu sampai selesainya waladhdallin amin baru ngadeg Allahu Akbar. Coba cek untuk kemburi Pak. Iya teman, coba cek untuk kemburi. Hah? Itu ndak istijab namanya. Istijab. Imam berdiri, bangkit, cek ngadeg kabeh. Gitu loh Pak. Fal yastajibu li. Terus apa? Wal yu'minu bi dua Pak kan. Yu'minu bi harus beriman kepadaku. Tapi tafsir lain mengatakan wal yu'minu bi harus yakin, percaya kepadaku bahwasannya doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia punya anggapan seperti itu, dia yakin bahwasannya tidak dia berdoa kecuali dikabulkan sama Allah, jangan khawatir, doanya pasti gobul. Dalilnya apa? Al-Quran yang langsung disampaikan oleh zat yang memiliki segala kebenaran, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya bangga, sing seneng. Maaf Pak ya, maaf. Kita sedih Pak, akan ditinggalkan Ramadan, sedih. Sekarang sudah masuk malam 25, tinggal beberapa hari lagi. Kalau 29 berarti tinggal 4 hari. Kalau memang 30 tinggal 5 hari. Kita sedih orang beriman. Tapi ada satu kebanggaan. Ada satu pengharapan. Bagi apa? Bagi yang betul-betul alhamdulillah ya Allah. Meskipun aku ditinggalkan Ramadan, tapi Ramadan ini alhamdulillah aku hadir majelis ilmu ya Allah. Aku baca Quran ya Allah. Aku sholat taraweh dengan membaca Al-Quran ya Allah. Aku hatamkan itu sholat taraweh dengan membaca Al-Quran ya Allah. Maka aku yakin, aku berdoa semoga tahun depan aku masih bertemu dengan Ramadan ya Allah. Tahun-tahun berikutnya ya Allah digampangkan ya Allah. Gobul. Kalau yakin, lalu ndak lemes. Khatmul Quran tekoe di daerah to. Engko aku teko nang di nang daerah kono teko. Pindah ndak teko maning. Meneng maning di warung rokokan maning. Iki sembahyang tarawih ngapek sing cepet 20. Jam 7 langsung adzan sembahyang taktuk. Jam 7 20 mari buyar dek terasi masjid rokokan maning. Nang warung maning. Kemudian ngomong, yo opo yo ekonomi soro saya. Duduk soro, kon sing goblok. Allah memberikan segala sesuatu itu tinggalkan. Allah ngasih segala sesuatu itu tinggalkan. Kon ojo ngomong aku, ojo ngomong aku, ya. Dikira ono ustaz akeh. Ada Ustaz Mahdi, ada Ustaz Imam ono, ustaz-ustaz yang lain ono. Dan dia omonganku, lek salah tegoren. Dalam kitab Busrul Karim disebutkan termasuk orang-orang yang males. Siapa sih ngomong ini? Sayyidina Aisyah. Termasuk bid'ah yang males jika orang bercepat-cepatan untuk melaksanakan sholat tarawih. Ojo ngomong aku kan, ojo ngamuk. Itu memang biasa, tapi nggak gara-gara tok. Loh, kok nggak ada gara-gara? Dek kitab ngol. Ikandah ini nggak ngerti. Busrul Karim. Tadi adzan yo. Berapa? Setelah itu yo kamu. Mau akbar. Bayang. Ayo. Allahu akbar. Assalamualaikum. Ayo. Mulai. Apa ini? Kan ngomong apa boleh? Ngomong apa kan ini? Allah kamu takkan kalau aku temu asur. Amin. Allahu akbar. Apa kan ini? Edan dah kan ini. Apa kok ngamuk kon aku? Ngamuk ndak apa-apa. Dalile ono kitabe. Aku nyampe no. Tapi kadang ngomong edan Beb, ya bumbonku. Ya bumbanku saya bangkele, ya apa-apa. Bumbonan ndak apa-apa, Pak. Didik ya. Paham enggak? Nah, coba ditulis sekarang. Ada 14 tempat dalam Al-Qur'an. Yang pertama, Surat Al-A'raf ayat 206. Itu sajadah yang pertama itu. Yang kedua, Surat Ar-Ra'du ayat 15. Surat Ar-Ra'du ayat 15.
Yang ketiga, surat An-Nahl ayat 29. Yang keempat, surat Al-Isra ayat 107. Yang kelima, surat Maryam ayat 58. Yang keenam, surat Al-Hajj ayat 18. Yang ketujuh, surat Al-Hajj ayat 77. Yang kedelapan, surat Al-Furqan ayat 60. Yang kesembilan, surat An-Naml ayat 25. Yang kesepuluh, surat Sajdah ayat 15. Yang ke-11, surat Fussilat ayat 37. Berapa? 12, An-Najm 62. Yang berapa? 13, Al-Insyiqaq ayat 21. Yang terakhir 14, jelaslah apa? Al-Alaq, Iqra. Al-Alaq apa? Iqra. Engko Al-Ikhlas. Al-Ikhlas iku apa? Kulhu. Ono ngomong apa itu? Mu'allik. Anak pernah dari interaktif, Pak. Takon, Beb, kalau sudah mu'allik itu terus ya apa, Beb? Perasaan yo, aku 2 tahun di Ustaz Taufik mondok, petang tahun di Hadromut, ndak pernah weruh mu'allik iku apa. Rak hebat ini. Aku takon, loh, Pak, mu'allik iku apa maksudnya? Iku lho, Beb, mu'allik iki lho. Oh, maksudnya mu'allik. Apa aku sing bongol? Iya. Apa sih ngomong kepinteran? Tak takoni. Ya apa sih mu'allik? Iku lho, Beb. Assalatu wassalamu mu'allik. Oh, sampel ya. Salawat arahim. Tak bisa apa Pak saken nggih. Di sini toknya saken. Ing bodoh, ala-ala ku bodoh, ala-ala ku nak ro. Ala-ala ku Iqra li, Iqra. Al-Insyirah dak ro, Alam Nasra. Al-Kautsar, inna atoina. Sampai nemeni kok. Kulhu. Al-Ikhlas dak ro. Al-Ikhlas itu apa? Kulhu. Al-Ikhlas tak ngerti kok bacot. Paham enggak? Nah, dengarkan. Hati-hati. Di Al-Qur'an ada surat Shad. Surat Shad. Surat Shad itu bukan sujud tilawah. Surat Shad itu sujud syukur. Maka siapa orang yang melaksanakan di tengah sholat, batal sholatnya. Karena sujud syukur bisa dilaksanakan di luar sholat. Sampai baca Quran biasa gitu, bisa sujud syukur. Kalau tilawah, boleh dua-duanya. Dalam sholat, di luar sholat. Tapi kalau sujud syukur, tidak boleh dalam sholat, di luar. Kalau dilaksanakan dalam sholat, batal. Itu surat Shad. Ya, itu faedah yang perlu kita sampaikan malam ini. Iya. Itu tidak apa-apa, faedah ya. Masuk sekarang. Ada beberapa faedah yang disampaikan, diantaranya dzakara ba'duhum, menyebutkan sebagian mereka para ulama, annahu lamma qatalahu hamalahu ala bukan sebentar. Maaf. Waqad dzakara al-Imam Abu Ja'far bin Jarir menyebutkan
Al-Imam Abu Ja'far bin Jarir yang kita kenal dengan Ibnu Jarir. Ibnu Jarir. Dalam kitab sejarahnya, dalam kitab tarikhnya, an ba'dihim, dari sebagian mereka para ulama, dikatakan apa? Anna Hawa'a, sesungguhnya Siti Hawa waladas li Adam, melahirkan untuk Nabi Adam arba'ina waladan. Arba'ina waladan, 40 anak. Fi ishrina batnan, ketika 20 kali hamil. Karena setiap hamil 2. Setiap hamil 2. Cok turu. Cibitan. Iku jauh di Cikong, urut Cikong. Tahu Cikong nek ini? Ciwit bokong. Iya. Ono maning pengobatan supaya tidak ngantuk, Pak. Caranya ngene, lek kon gawe cincin coplok dhisik. Karena kalau ndak terlalu menyiksa nanti ya. Copot dulu ya. Ngantuk kon di murid ya, di murid ngono ya. Apa anakmu, apa bojomu? Daerah wani kok bojomu. Ngantuk cedek enggak? Nah, pas ini ini ya. Tanganmu udah baru ini. Kayak ate tayamum bener. Tayamum kan sudah menggang ini kan. Tayamum sudah menggang. Ini makanya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Prok. Nah. Suruh balik lagi. Balik maneng, turu maneng panggil. A'udzubillahi minasyaitonir. Prok. Turu maneng, tepuk pramuka. Ya, Pak. Kodune jauh. Lek sik turu, ya mate berarti wis. Amna. Itu anakmu di Cikong ya. Cikong ciwit bokong ya. Wangkel tak tegek. Kono beb arek turu ndak oleh. Turu di masjid. Ndak buangkel aku bengak-bengok iki turu. 20 kali. Paham ya? 20 kali. Bahkan ini disebutkan dalam Tarikh At-Tabari. Nah. Ini lagi-lagi ya, lagi-lagi. Makanya kita jangan fanatik kepada satu pendapat. Karena banyak pendapat, terutama masalah ini. Dikatakan di sini wakilah. Ada pendapat yang mengatakan bukan 40 kali. Bukan 40 anak. Tapi itu hamil Siti Hawa selama sebanyak 120 kali. 120 kali. Dan setiap satu hamil laki perempuan. Berarti anaknya berapa? 240. Dakaron wa unsa. Ya. Nah, di sini yang kemarin kita tanya itu, masalah kalimat iklima. Kita nggak iklima gitu ya. Iklima itu ana dapatkan di ini, di tafsir As-Samarqandi. Itu beliau menyebutkan iklima. Ibn Katsir tidak menyebutkan iklima. Awaluhum Gobil. Yang pertama Gobil. Bahkan riwayat kemarin sebenarnya hamilnya di mana? Di sorga. Gobil. Wa ukhtuhu, dan saudaranya siapa? Kulaima. Jadi kalau Ibn Katsir menyebutkan Kulaima, yang sering kita dengarkan Iklima. Ini Kulaima. Kemudian wa akhiruhum, paling akhir anaknya Nabi Adam namanya Abdul Mughith. Paling akhir anaknya Nabi Adam Abdul Mughith. Saudara satu kembarnya, satu kandungnya Ummul Mughith. Jadi Abdul Mughith sama Ummul Mughith. Gitu. Nah. Ahli tarikh menyatakan wa qad dzakara ahli tarikh, orang ahli sejarah, ulama menyebutkan anna Adam alaihi salam,
sesungguhnya Nabi Adam alaihissalam lam yamut, beliau tidak meninggal, hatta ro'a, sampai beliau melihat, min dzurriyyati, dari keturunannya, min auladihi, dari anak-anaknya sendiri, wa auladihi, atau dari cucu-cucunya, jumlahnya anak-anaknya dan cucu-cucunya sampai berjumlah arba'umi'ati alfin nasmatin, sampai jumlahnya berapa? 400.000 dari anak dan cucu Nabi Adam. Bu, Lumajang piro jumlahnya? Tidak sampai pertanyaan saya. Tidak sampai kan? Jawa Timur. Hah? Kurang ya? Kira-kira nanti? Hah? Kurang separuh nih. Bayang. Sampai dua anak karo sampai gelem ngono. Aduhno. Ya Allah, semoga panjang umur. Ngeluh sampean, ngeluh. Malah suwe-suwe, kapan aku mati ya Allah? Kesuwen ngeluh, Pak. Karena Allah sudah berjanji, semakin diberikan umur, nikmat dikurangi sama Allah. Dikurangi. Kalau dulu kecil kita nggak boleh langsung mangan rawon, nggak oleh. Apalagi nasi mandi, nasi kebuli, jebol ini. Apa? Bubur. Dikai gedang dikerik, makanya minta ngomong sampean saya. Nah, diturang nong ini. Tumbuh dewasa. Nanti kalau dipanjangkan umur oleh Allah, balik maneng jal bubur. Ya apa? Mbah, nggak iso. Mangan kacang muter kok. Lo kan iya kan? Sampai orang juga deplokan. Apa juga kacang deplok ini? Kok soro temen ya? Itu kurangi sama Allah. Yang dulu kecil pakai pempes dicopot. Kalau dewasa pakai pempes. Semoga panjang umur ya. Sehat, diberikan kebaikan oleh Allah. Niatan taat sama Allah. Niatan untuk ibadah sama Allah. Maka jangan khawatir, Pak. Satu riwayat nyebutkan. Satu riwayat. Jangan khawatir. Beb, aku dipekon, beb. Aku dimorong-morong koyo di kono lali ngene pekon. Dengarkan. Ada satu amalan. Kalau amalan ini sampean laksanakan, jangan khawatir. Selama hidupnya sampean tidak akan pekon sampai meninggal dunia. Tidak akan pekon. Apa itu? Ketika otaknya ini selalu digunakan mikirkan ilmunya Rasulullah. Kalau pagi ada taklim, sore ada taklim, malam ada taklim, jangan khawatir, Pak. Otak kita fokus kepada ilmunya Rasulullah, meskipun ada untuk kerjaan, untuk ini supaya tidak minta-minta dan sebagainya, tapi mayoritas untuk mikir. Jangan khawatir, ulama mengatakan tidak akan pernah pekun sama sekali. Lihat guru-guru besar kita, semoga Allah panjangkan umurnya, yang sudah wafat, tidak ada yang pekun, tidak ada, tegas. Bahkan Habib Salim umur berapa? 70-80 tahun. Dari kayak kacamata, moco biasa, dari kacamata. Aku umur 22 wis kacamata. Iya. Ndak apa, Beb. Asline 40. Cuma rai 22. Iya. Lek kondak asline 17, rai 57. Apa kepikiran dunia, Beb, soro mulai cilik, melas raimu. Pokoknya raimu kemelas rek. Paham ini ya? Ini. Nah, cuma Pak, di sini memang ada tafsirnya ya. Ini tafsir disebutkan surat An-Nisa, agak panjang. Kalau kita sampaikan sekarang ini enggak nututi. Ya, saudara, kita cukupkan sampai situ. Ada satu, anak kan janji kemarin untuk setiap malamnya kita ngelihat. Untuk kita ngelihat tentang keutamaan kita berbakti kepada kedua orang tua. Kemarin disebutkan cara-cara kita untuk berbakti kepada kedua orang tua dengan mendoakan, diantaranya dengan bersodako dan lain sebagainya. Ya, di sini ada satu riwayat, Pak, yang menyatakan Siti Aisyah itu sering cemburu dengan Siti Khadijah. Jadi ini katanya Siti Khadijah, saya kata Siti Aisyah, aku ini kalau sama yang lain-lainnya, wa Hafsatun wa Sauda Sofiyatun Maimunatun wa Romlah
Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah. Aku tidak pernah cemburu sama sekali. Kenapa? Karena Nabi condong sama aku. Oh, Nabi cinta betul Pak. Ulama berbeda pendapat. Mana yang lebih dicintai? Siti Khadijah atau Siti Aisyah? Pendapat yang mengatakan Siti Khadijah. Pendapat yang lainnya mengatakan Siti Aisyah. Tapi pendapat tengah-tengahnya, ketika Siti Khadijah hidup, yang paling cintai Siti Khadijah. Terbukti tidak pernah menikah. Paham? Tapi bukan berarti kamu tidak cinta, enggak. Kalau kadang-kadang kamu falset tok. Setelah wafat Siti Aisyah, katanya Siti Aisyah, kalau sama yang hidup-hidup ini, aku tidak pernah cemburu sama sekali. Tapi aku tidak kuat sama Khadijah. Padahal aku tidak pernah bertemu. Kok Nabi setiap waktunya nyebutkan Khadijah. Hati kok bojo. Ojo kon moro mangar bojomu. Masakan kowe enak Mas yo? Enak, Dik. Cuma rondo dik kuwi enak panganane. Oh. Ya moro sianida kon. Iki goblok. Iki jenenge jujur goblok iki. Pak dengerno ya, semoga wedok ndak ngrungokno saiki. Ya. Semoga ora dirusak dhisik diluk moro-moro maneh. Ngono ya, katanya Nabi, katanya ulama, kita ini berbohong ndak boleh, Pak. Tapi lek karo bojo ndak apa-apa. Goro iku ndak apa-apa. Goro ya apa ngene lho. Misale kon mulai teko iki teko khatmul Quran misale, bojomu wis dandan. Welek ora. Ambek lemu. Iki wedaan wabang ngene. Terus kamu nang kon. Mas, ya apa? Aku ayu ta? Ojo jujur. Beb, anak jujur Beb ndak mau bohong. Iku jujur goblok jenenge. Maka kita boleh katakan apa? Masya Allah dek kampung iki ndak ono sing koyo kon. Ya kan? Dek jeratimu tambah ono. Polai elek, Dek. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa, Pak. Ndak apa-apa. Misalnya kayak masakan. Ya Allah, dengarkan. Bagaimana itu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Nabi itu, Pak, kalau makan minum enggak dihabiskan semuanya, disisakan. Untuk apa? Untuk diberikan sahabat. Makanya kono aja gemedi. Kon dikei panganan, minuman ndak konten kabeh. Sopo teng kabeh bekasmu iku? Penyakitan. Lek Nabi ndak, Pak, disisakan. Suatu saat Nabi dikasih minuman sama si Aisyah. Kasih minuman. Minum. Didiamkan, minum lagi. Dintekno. Dihabiskan. Ndak seperti kebiasaannya. Siti bingung. Siti Aisyah bingung. Loh kok dintekno ya? Kok ada dikei ya? Setelah itu, sudah Aisyah ya, aku pergi keluar. Apa yang terjadi? Penasaran, ditelok. Ternyata Siti Aisyah salah, Pak. Harusnya itu gula dikasih apa? Garam, kasinan. Tapi Nabi dipanggil, ya Rasul, aku minta maaf ya Rasul. Senyum Nabi. Enggak, aku maafkan. Makanya tidak aku sisakan supaya kamu tidak tahu kalau kamu salah. Oh, lakono selek tukaran tuh. Oh, enggak enak panganane. Ngene, bojone ngamuk kon 50.000 pasir kalam. Tuku tanggalan niku lho, 50.000 setahun. Tukaran tuh. Ojo, sing nikmat sama istri ya, sing seneng. Maaf ya, istiqnas. Aku ndak enak cerita ngene iki. Ngarep ndak jual kabeh. Ndak apa wis pura-pura ndak krungu ae. Pura-pura ndak krungu. Iya. Kon mos aku wis buat ya. Lah iya. Rasulullah itu, Pak, saking cintai untuk mengambil hati istrinya. Suatu saat pernah ini Habib Ali Jufri cerita. Dengar Pak, ya apa romantisnya Rasulullah itu? Aduh mengkoro kakak. Ceritanya mengkoro. Hah? Apa yang terjadi? Ini Rasulullah yang ketemu dengan Allah, yang mulia, yang ini semuanya. Kejar-kejaran sama Siti Aisyah. Kejar-kejaran. Siti Aisyah berhasil ngalahkan Rasulullah. Diam Rasulullah. Terus ya dengar. Nabi itu Pak perang, Pak. Nabi itu Pak perang. Itu bawa istrinya salah satunya.
Suatu saat, kan Nabi Pak, otomatis di depan kan, ini pasukan. Di dalam tandu Siti Aisyah. Maka Nabi perintahkan apa? Nanti pasukan maju semuanya, maju. Ya, maju. Disuruh depan. Loh kenapa ya Rasul? Kau berangkat dulu katanya. Berangkat agak jauh, dibuka tandu. Aisyah turun. Oh iya, ada apa ya Rasul? Itu orang-orang sudah jauh. Aku ingin lomba lari denganmu. Perang loh gila. Perang. Pasukannya kok maju, diturunkan Siti Aisyah, ya. Untuk apa? Untuk lari. Siti Aisyah senang. Melayu, kalah, guyu. Sama Nabi apa? Diambilkan tanah diginikan. Kau kalah sekarang. Dulu waktu di rumah, engkau masih kurus. Aku kalah. Tapi sekarang kau sudah gemuk. Engkau kalah sekarang. Aku yang Nabi. Lah kau niki Nabi tutu, Ustadz enggak. Ngamuk tuh. Hah? Dengarkan. Ketika Nabi nikah dengan Sayyidah Sofia, otomatis kan naik haudaj itu apa? Si biasa unton ini Pak. Untoy. Itu kalau mau naik dikasih papan gitu. Sehingga naik papan situ. Ketika Sayyidah Sofia akan naik haudaj itu, Nabi kan apa? Sahabat singkrikan ini. Enggak usah papan. Bingung kan? Lo terus menggai karo apa? Apa? Sama Nabi pegang tangannya. Naik di sini. Wahai Sofia. Ya Rasul, aku naik di kakimu. Aku perintahkan wahai Sofia. Nabi tangannya diginikan, ya, naik di atas sini, diangkat sama Nabi. Allahumma salli wa sallim alaihi. Oh, romantis. Oh kok cerita ngene akeh kok, Pak. Ojo akeh wis kok. Aku yakin kon kok mulai teko kene cerita karo bojomu ya. Aku oleh ilham. Padahal itu cerita teko aku tak koton. Intine Pak nggih, intine rumah tangga itu tidak harus jadi orang kaya, Pak. Enggak. Lek oleh orang kaya alhamdulillah. Tapi dari situ mangan apapun nikmat, duduk alhamdulillah, anak enak makan bareng, duduk nikmat. Siti Aisyah itu pernah. Nabi itu Pak, saking cintanya sama Siti Khadijah, sering kalau pas di makan gitu ya. Ini piringnya Nabi, ini Siti Aisyah. Aisyah, ambilkan piring satu lagi katanya. Loh, buat apa ya Nabi? Ambilkan. Diambil. Taruh sini. Dan uangnya lagi, tinggal ditekek. Siti Aisyah mulai ngegas, mulai. Terus terus Siti Aisyah ini. Untuk siapa wahai Nabi? Ini aku hadirkan Khadijah. Aduh, mengkorok-korok. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Ini aku hadirkan Khadijah. Siti Aisyah timbul perasaan cemburu. Ya Nabi, apakah engkau akan ingat lagi seorang janda yang sudah meninggal? Nabi ingatkan apa? Aisyah ketahui. Demi Allah, Khadijah tidak pernah mati dalam hatiku. Khadijah akan selamanya hidup dalam hatiku. Bagaimana aku tidak akan cinta kepada Khadijah? Ketika semua orang musuhi aku, Khadijah yang bela aku. Ketika aku butuh untuk perkembangan dakwah Islam, Khadijah yang memberikan segala sesuatunya untuk diriku. Bahkan anak-anakku semuanya kecuali Ibrahim dari Maria Tukipiyah, semuanya dari Khadijah. Demi Allah, tidak ada yang bisa gantikan Khadijah dari dalam hatiku. Diam Siti Aisyah. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Sampai begitu hebatnya Siti Khadijah. Pernah katakan apa? Siti Khadijah tahu enggak meninggalnya? Karena sudah berada di gunung itu 3 tahun. Sudah umur 60-an. Sampai sakit meninggal. Ketika akan meninggal apa? Ngomong, wahai Nabi Muhammad, wahai kekasihku, wahai suamiku,
kalau aku sudah meninggal dunia dan engkau butuh untuk menyeberangi lautan, engkau tidak memiliki kayu sama sekali, bongkar kuburanku, bongkar, ambil tulang belulangku, ikat, gunakan untuk dakwamu. Demi Allah, aku ridho akan perbuatanmu itu wahai Rasulullah. Maka ketika kejadian itu Nabi begitu tersentuh, maka yang mengantarkan langsung jenazahnya Siti Khadijah Rasulullah di Ma'lah. Nabi sendiri yang datang. Sampai ketika itu Nabi tinggal di Ma'lah beberapa hari. Kenapa? Tidak bisa berpisah dengan Siti Khadijah. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Kalau kita cinta sama Nabi, pantas, wajib, tapi yang hebat. Amin, amin. Diri kita ada dalam hati Nabi. Nabi kangen sama kita. Nabi rindu sama kita. Kalau kita rindu sama Nabi, pantas, harus. Tapi kalau Nabi yang rindu sama kita, Nabi yang kangen sama kita, itu yang istimewa. Dan itu yang kita harapkan. Kita kumpul malam hari ini sampai jam 12:30, sampai jam 1. Tidak ada tujuan lain. Kecuali apa? Ingin menempatkan diri kita dalam hatinya Nabi. Amin. Amin ya mujibas sa'ilin. Semoga Allah ngabulkan apa-apa yang kita minta. Terakhir, ini ulama mengatakan apa? Sering itu Nabi menghadiahkan sodako. Untuk apa? Siti Khadijah yang telah meninggal dunia. Bahkan suatu saat pernah Siti Khadijah mendapatkan hadiah kepala kambing. Maka Nabi mengatakan apa? Datang kamu ke rumah fulana di situ. Kenapa? Itu fulana orang yang selama hidupnya dekat dengan Khadijah. Sekarang ini berikan hadiah kepadanya sebagai bentuk cintaku kepada Khadijah. Makanya ulama mengatakan kita disunnahkan untuk bersodako atas nama orang tua kita. Dan itu termasuk bentuk bakti kita kepada orang tua. Dan itu yang ditunjukkan oleh baginda Rasul. Bagaimana kepada Siti Khadijah. Semoga kita diberikan kemanfaatan, dijadikan orang-orang yang nantinya akan berada dalam hatinya Nabi. Nabi mencari kita ketika manusia bingung untuk mencari Nabi. Tapi ada panggilan, kita akan dipanggil oleh Nabi. Amin ya rabbal alamin. Besok insya Allah di Musola Baitus Salam, Mayor Kambani Sampurno, Pasar Kempiang. Dan juga anak umumkan, besok itu Jumat terakhir. Jumat terakhir kita akan adakan sholat godok setelah sholat Jumatan. Di mana? Di Khairat. Yang laki-laki di Khairat. Ya, kalau bisa ya hadir mulai pertama khutbah Jumat. Ya, kemudian setelah itu kita sholat godok. Ini yang dilaksanakan oleh Syekh Bakar bin Salim. Kalau ada yang ngomong, Beb, itu di kitab I'anah katanya bid'ah. Ojo dibahas ini, engkau buyar cegatan aku. Ojo gini percuma. Engkau ketemuan, opo tanggapan kita tentang di kitab I'anah. Yang jelas, jangan khawatir, ini sesuatu yang betul. Besok saya godok. Yang perempuan itu di aula pondok. Sampean punya istri, punya anak perempuan. Besok mulai jam 11:30 sudah bisa ke pondok untuk sholat godok bersama istri anak. Insyaallah. Bismillah. Afdalu dzikri fa'alamannahu. Allah aku mawjud. La ilaha illallah aku ma'bud. La ilaha illallah hakum bak Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah
محمد حبيب الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة وآيات المسلمين ولا سلاسل كل وبهات والمؤداتين إلى الروح أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ومن أمر هذا المسجد سابقا ولاحقا ووالدينا ووالديهم من أسرارهم وأنوارهم وعلوم منفعتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اجعل وأوزل وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هلل لهم قول لا إله إلا الله وما سبحنا وما قلنا يا الله يا الله وما صلينا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد مبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم
ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح الصحابة والقرابة سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وسيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وفاطمة الزهراء وجميع أزواج النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الحسين العظام الفقيه المقدم محمد بن علي بالوي وسيدنا الحبيب عبد الرحمن بن محمد السقاف وجميع أولاده وثم إلى رشيد الحبيب مقسم بن ألفي السقاف والحبيب صالح بن عبد القادر الحامد والحبابة الحامد تمسن السقاف وسيدنا الحبيب عبد الله بن علي بن جندان وثم إلى ربوس لنا وثم إلى هنا عارف وثم إلى روي سيدنا شمس العارفين وثم إلى روي سيدنا الوالد محمد بن عبد الله السقاف وثم إلى سيدنا الحبيب محمد بن عدرس السقاف وثم سيدنا أحمد بن عثمان الجوفري وثم سيدنا الحبيب حسين بن عبد الرحمن بالفقيه وثم سيدنا الحبيب عدرس بن محمد السقاف وثم سيدنا الحبيب حسين بن أحمد الجفري وثم إلى سيدنا الحبيب أحمد بن محمد الجفري وثم إلى رويه هجي أمنة وثم إلى رويه هجي أزهري وثم إلى رويه هجي عبد الغفور وثم إلى روي سيدنا الحبيب أبو بكر بن صالح الحدار وثم إلى سيدنا الحبيب محمد بن علي الكاف وثم إلى روي الحبيب محمد أمين بن هادي الهدار وثم إلى رواي سريفة حكمة بنت عبد الرحمن فتحك وثم إلى روي هاجي النور حكيم وثم إلى روي هاجي ياسين وثم إلى روي جياي بخاري وثم إلى روي جياي هلال وثم إلى روي جياي أكسن وثم إلى روي جياي أحمد نائم وثم إلى روي جياي أزهري وثم إلى روي جياي حسين وثم إلى روي هاجي قاسم وثم إلى روي هاجي كستامين وثم إلى روي هاجي دهلان وثم إلى روي Pak Kasmo وثم إلى روي Pak Dahlan وثم إلى روي Pak Kerta وأبو كرتا وأصولهم وفرهم أجمعين وثم إلى أرواح من أمر هذا المسجد سابقا ولاحقا وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اجعل فكاكا لهم من النار وعتقا لهم من النار واشتراعا لهم من النار وسلامة لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا صاح لا تجزع وتجر وسلم للمقادير كي تحمد وتؤجر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة
تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة وكن راض بما قدر المولى ودبر ولا تسخط قضى الله رب العرش الأكبر ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة وكن صابر وشاكر ألا يلا بنظرة فكن فائز وظافر ألا يلا بنظرة ومن أهل السرائر ألا يلا بنظرة رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع الدنس طيب مطهر ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة نداوي كل ما بي من أمراض سقيمة وذي دنيا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حقيرة ومدتها قصيرة ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ولا يحرص عليها سوى أعمى البصيرة عديم العقل لو كان ياكل كان أفكار ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة تفكر في فلاها ألا يلا بنظرة وفي كثرة عناها ألا يلا بنظرة وفي قلة غناها ألا يلا بنظرة فتوبى ثم طوبى لمن منها تحذر وطلقها وفي طاعة الرحمن شمر ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ألا يا عين جودي بدم منك سائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة معنا في المرابع وأصبح سفر راحل وأمسى القلب والبل من بعد مكدر ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ولكن حسبي الله ألا يلا بنظرة وكل الأمر لله ألا يلا بنظرة ولا يبقى سوى الله ألا يلا بنظرة على بشر جادت سحائب رحمة البر وحياهم بروح الرضا ربي وبشر ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة بها ساداتنا والشيوخ العارفون وأهلنا وأحبابهم بقلبي نازلون ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ومنهم في سرائر فؤادي قاتلون بساحة تربها من زكي المسك عطر ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة منازل خير سادة ألا يلا بنظرة لكل الناس قادة ألا يلا بنظرة محبتهم سعادة ألا يلا بنظرة ألا يا بخت من زارهم بالصدق واندر إليهم معتني كل مطلوبه تيسر ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان
مودع مودع يا رمضان عودت في خير يا رمضان مودع مودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان مودع مودع يا رمضان عودت في خير يا رمضان بأسمائك الله يا خالقي وبالصحف بعد الكتاب المبين بأملاكك الله يا رازقي توسلت يا بغية الآملين مودع مودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان مودع مودع يا رمضان عودت في خير يا رمضان وبالأولياء وأسرارهم وبآل الشريعة وأهل اليقين تفضل بغفران كل الذنوب نكن جميعا من الفائزين مودع مودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان مودع مودع يا رمضان عودت في خير يا رمضان تفضل بغفران كل الذنوب نكن جميعا من الفائزين تفضل بغفران كل الذنوب نكن جميعا من الفائزين مودع مودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان مودع مودع يا رمضان عودت في خير يا رمضان وجد بالرضا وجزيل العطاء واشمل به جملة الحاضرين وطول لنا عمر سلطاننا واحرسه من أعين الحاسدين مودع مودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان مودع مودع يا رمضان عودت في خير يا رمضان وكن حافظا له وكن حارسا وكن ناصرا له وكن له معين وعامل في باللطف أحواله مع حسن الدنيا وإكمال دين مودع مودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان مودع مودع يا رمضان عودت في خير يا رمضان واصلحه يا ربي في أفعاله وأصلي بأفعال المسلمين فأنت الرؤوف الكريم الرحيم ولا يجرك كثرة السائلين مودع مودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان مودع مودع يا رمضان عودت في خير يا رمضان خزائنك بالجود لا تنتهي لكثرة عطاياك للراغبين وصلواتك الله يا ذا العلا على المصطفى كل وقت وحين مودع مودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان مودع مودع يا رمضان عودت في خير يا رمضان اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى ولك الحمد ولا ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ان كنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الضيق إلى السعة ومن الشر إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي
إلى جنتك المسحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا غوث يا غوث يا غوث يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إنا نسألك توفيق لمحابك من الأعمال وثقة التوكل عليك وحسن الظن بك والغنية عمن سواك. إلهنا يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين، نسألك تأهلا بك واستغراقا فيك ولطفا شاملا من لدنك ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا وعملا صالحا في الإيمان واليقين وملازمة في الحق والدين وعزا وشرفا يبقى ويتأبد لا يشوبه تكبر ولا عتوب ولا فساد إنك سميع قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة بجاه والد فاطمة أمن بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول.